Allinchamusqas kachunkupichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqtamasis, runamasis, noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay España suyumantapacha parlarimusaykichis, noqaypata sutiy Maggie. Kunan aparimusaykichis iskay takiy runasta, paykuna kanku Carla Grunewald, Quique Neira nisqata, imarayku kay suscriptor Pedro Mundaca mañarimun kay takiy runasta, chaymanta uyarikusun uj takiyninta. Hinallatataj ñawiripusaykichis kay yachayta tarini kay takiy runaspata qankuna riqsinaykichispaj pichus kanku chayman hina ñawirisaj. Ichapis qankuna riqsinkichis. Tukuy yachasqaykichista qhelqarimuychis chaskipi, noqa ñawirisaj tukuy ñawiranqanku chayman hina chay yachayta hap'ikusunchis umanchispi. Kunan parlarisaj Castilla qallupi runa masi. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo a dos artistas a petición del suscriptor Pedro Mundaca. Por él vamos a ver a Carla Grunewald y Quique Neira. Ellos van a interpretar una canción. Asimismo, se los voy a leer un poco de su biografía de cada uno para enterarnos por lo menos de dónde son y qué año nació, por lo menos todo eso. Y si ustedes conocen a estos dos artistas, comenten todo lo que sepan en la caja de comentarios y también una vez escuchada la canción, pues igual, ¿no? Ahora vamos a leer la biografía, un resumen y luego nos vamos al video. Dice, biografía, Carla Grunewald es una cantautora de música chilena de 22 años que este 2019 traerá consigo una propuesta audiovisual emotiva y mágica proveniente de una familia musical. Desde los 7 años mostró interés por el canto, los instrumentos y la danza. Pueden encontrar en Wikipedia, en otras páginas también, como el, es jcm.cl, es esta biografía que pueden ir a leerlo, y también en Mundo Películas TV también está, y en muchas otras páginas de redes sociales. Ahora sí, nos vamos al de Quique. Enrique Fernando Quique Neira Leiva, 11 de abril de 1973, es un cantante, músico, autor, compositor y productor musical chileno de reggae. Fue el vocalista de la banda Bambú en 1991 hasta el 96. Gondwana, sí, lo hemos escuchado también esa banda, en 1996 al 2003. Luego de dejar esta última, comenzó su carrera en solitario siendo un activo artista hasta el día de hoy. Bueno, ahora sí, nos vamos al video. El título del vídeo es Quiero Paz, versión figura fundamental Eduardo Gatti. Quiero paz en quechua sería Qhasillata kayta munani. Eso es lo que vamos a escuchar y como siempre lo que yo entienda, sienta con respecto a la canción, les voy a comentar, así también ustedes todo lo que sientan, entiendan o piensen y conocen a los artistas, todo eso comenten en la caja de comentarios. Qankuna llaqtamasis uyarisawankichis imatachus nimun. Chayman hina qhelqarimuychis tukuy yachasqaykichista, uyarispa kay takiyta, chayman hina noqa ñawirisaq qhelqamullasqaykichista. Kunan qallarina qhaway. Quiero paz, Eduardo Gatti. ¿Cuánto demora el hombre en entender? Reggae. ¿Cuánto demora en discernir? Esperaré hasta que salga el sol. En triste y bella oscuridad. Bueno, no sé si están hablando del amor o simplemente de la vida en general, porque dicen cuánto tiempo tarda en entender y en discernir el hombre. En general él está hablando de todo, de todo el ser humano que existe en este mundo. Porque puede existir muchos problemas y nos cuesta razonar. Somos tan orgullosos, se nos sube el ego y queremos tener siempre la razón. Y nos cuesta aceptar nuestros errores y a veces volvemos a cometer los mismos por necio. Así es que esta canción se puede adaptar a muchas situaciones de la vida. Llaqtamasis uyarisawankichis kay taki género reggae kama. Chayman hina imaynatachus kay taki runa nimun. Mayk'ajkama kay runa masinchis ma yachanqachu imaynachus sumaq, imaynachus mas sumaq. Chayman jina ichapis ma sumajtachu kawsasan. Kay takiy kanman munakuypaj o mana munakuypaj. Ichapis imaynatachus kawsakun uj runa chayllapaj, ma yachanchischu, chanta uyarispa nimusaykichis. Jinallatataj nini, imaraykuchus kay takiy kanman jina, ichapis noqanchis kawsakuspa, kallpachakuspa mana sumajta t'ukunchischu. Wakin runas jamun nisunki mana jinatachus t'ukuna tiyan, pantasanki. Ujtaj mana jinapuni, jinapuni nispa atipayku munakun. Chayraykus wakinkuna pantallankupuni sapa kuti. Chayraykus mana yachayta jap'ikunkuchu umankupi, chayraykus jina ruwanku. Ichapis chayta nimuy munan, ma yachanichu. Ichapis munakuypi jina kanman, mana yachanichu, uyarillasunpuni chayman jina nimusqa. Warmitaj ancha misk'ita kirimun. Kunan uyarinallapuni. Tarda la flor para abrir tu pecho al fin, tu corazón. No sé si mucho sé o poco al fin. Solo sé que te quiero a ti. De amor. Quiero paz, quiero una pausa, quizá morir de amor en tu mirada, sin pasado, sin temores y sin prejuicio que me nuble. Qué bonito, ¿no? Sin prejuicio que me nuble. Muchas veces de las personas que enamoran no empiezan de nuevo, sino llevan su pasado a una nueva relación. Y siempre andan comparando y teniendo prejuicios contra la otra persona porque comparan y muchas otras cosas más. Es por eso que a veces una relación no empieza de nuevo, sino es como si estuviera continuando lo tóxico que tenía en su anterior relación en la nueva. Es complicado, no sé ustedes qué opinan, pero yo quisiera decir que si ustedes terminan una relación, pues terminen de raíz, no lleven nada a la nueva relación. Sanen sus corazones, como siempre digo yo. Quizás así puedan tener un amor nuevo, bonito, crear recuerdos nuevos, hacer todo de nuevo. Pero si ustedes no hacen eso, pues siempre va a ser la misma cosa, ¿no? No sé, mi pensamiento ya se los digo. Noqa nini llajta masis kay takini, imaynata hina, chejnikuywan waj runawan kankiman rini. Imarayku wakin runas munakuspa, imaynatachus unay ñawpa waynanwan o ñawpa warmiwan kawsakuq kikin kawsay munan mosuq munaynin. Chayman hina ichapis chay ch'ampa watejmanta qallarikun. Chayraykus wakinkuna ch'ampallamanpuni tukunku, mana munakuy kanchu, tukukunku t'akanakunku. Chayraykus noqa nini qankuna watejman munakuy munankichis chayqa sonqoykichis t'iriyanan tiyan, chay sanuyakunaykichis chayman watejman kawsakunaykichis tiyan, watejman waj yachaykunas ruwanaykichis tiyan qankuna. Chayman hina ichapis munakuy sumaq kanman? Imatachus t'ukunkichis qankuna nimuychis. En este barco de soledad navegan todos a donde va. Atardecer silencio, respiro. Después de días trabajar. Me vi en tus ojos sin querer. Caí profundo, amor quizás. Quiero paz, dice, porque la relación, ¿no? Es como decir, no es estable, está siempre así, alto y bajo. No es feliz una de las personas y busca, como decir, algo estable, pero no encuentra esa paz. Es por eso que yo entiendo que este amor es un vaivén, como se puede, tiene su altibajo, sus subidas y sus bajadas. No es estable como debería ser una relación. Eso también es idealizar, aunque no crean lo que yo digo. Pero se puede lograr siempre y cuando hay comunicación, no lo sé. Es mi forma de pensar, no sé si ustedes piensan lo mismo, pero Noqa nini llaqtamasis, kay munakuy kanman patamanpis uramanpis hurak'asanman, mana chiqallanchu. Imarayku, uj nin qhasi kayta munani qanwan, manaña ch'ampatapis ruway munanichu qanwan, qhasi kana, munakuna ni, ujtaj mana, ujtaj maqanakuy munan, ch'ajway munan, tukuy ima. Ichapis chayraykus hina munakuynin uj p'unchaylla cosa kasan watejman hurak'an, watejman tinkuytawan t'akanakunku. Ancha llaki. Qankuna ichapis parlarikunkichisman sumaj chayman hina ichapis uj ñanllapi kanman munakuy, may yachanichu. Noqa t'ukusqay nimuykichis, kunan uyarina. No sé si mucho sé o poco al fin. Solo sé que te quiero a ti. Quiero paz, quiero una pausa, quizá morir de amor en tu mirada. Sin pasado, sin temores y sin prejuicio que me nuble. Es muy complicado, ¿no? Quiero paz, quiero estar tranquilo, sin que me juzgues, sin que me discrimines, sin que me... nada. Soy feliz porque estoy contigo, ¿no? Una persona puede decir. Pero quizás la otra persona no es feliz porque busca algo más de ti y quizás la forma en que le expresas ese sentimiento no es la forma que ella quiere. ¿Por qué? Porque todas las personas somos educadas de distinta forma y tenemos valores muy diferentes hoy en día, ya no es los mismos valores de antes. Cada uno va con su interés de por medio. Entonces, ya es muy complejo. Por eso que quizás dice, quiero paz, solamente quiero paz, estar tranquilo contigo. Eso es pedir mucho, no sé. Ahí les dejo a ustedes que piensen. Noqa nini llaqtamasis, kay uj runa kanman, munakunman uj warmita. Chay warmi paywan kajtin, qhawarikuptin tukuy ima, ancha kusisqa kawsakun. Warmitaq ichapis nin, manam gustawanchu imaynatachus p'achakunki, mikhusqayki, vistikusqayki, imatachus ruwasanki, imaynatachus munawanki, manam chay munanichu, kay hina munawanayki tiyan, ancha ch'ampayuq. Ichapis chayraykus nin, noqa qanwan hinalla munani kawsakuy qhasi kay, qantaq ñapis tukuy imata nisawanki, nispa, maqanakusanchisña. Chayraykus ancha ch'ampayuq, imarayku kunan kay kawsaypi mana tukuychu yachayniyuq kikin yachayniyuq wajina, llawaraylluspi wajina yachachinku, sapa wawasninkuta wajina, chayraykus wakin hina mask'anku uj munakuypi qullqiyuqta, wasiniyuqta, chayraykus mana ñawpaq hinachu, ancha ch'ampitayuq, kunan uyarinallapuni. Y los instrumentos como suenan, ¡guau! Eso te hace mover el cuerpito. A mí. Noqa nini llaqtamasis imaynatachus kay guitarrasta ch'ajwachinku, ñapis, batería, chay ñapis kuyurikusani kay ladoman, kay ladoman tusurispa, Cosa pacha. Por el tiempo se abre el silencio. Contéstame. Abrázame. No sé si mucho sé o poco al fin. Solo sé que te quiero a ti. Quiero paz, quiero una pausa, quizá morir de amor en tu mirada. Sin pasado, sin temores y sin prejuicio que me nuble. Quiero paz, quiero una pausa. Yo creo que han entendido la canción perfectamente de por qué quiere paz. Al mismo tiempo yo les digo a ustedes, en conclusión, cuando ustedes tengan una relación, vayan a ser felices con esa persona, no que vayan a hacerles feliz a esa otra persona, que es muy diferente. Es como si ustedes fueran un mago, ir a cumplir todos sus caprichos de esa persona, olvidándose de ustedes mismos y viceversa. Así es que ahí ustedes elijan. Noqa nini llaqtamas qankuna sawarakunkichis chayri, qankunamanta sapa uj munakunki kusisqa kanki chay runawan, kusisqa. Ama riychu kusichinaykipaj chay runata. Mana, imarayku llank'asankimanpis sapa p'unchay chayllapaj qonqaytawan qan ukhuykimanta imatachus munanki chaymanta. Ama chayta ruwaychischu. Sumaj t'ukuriychis kunan uyarina. Quizá morir de amor en tu mirada, sin pasar, sin temores y sin prejuicio que me nube. Bueno, ahí se ha ido terminando. Quiero paz, Eduardo Gatti. Figura fundamental de la música chilena. Bueno, como siempre, espero que comenten ustedes, no sé lo que piensen, porque cada uno ya sabe, siente de diferente manera las canciones o lo que entiendan. Así también todo lo que sepan de los artistas, comenten. Como siempre voy a dejar el link del canal donde estamos viendo para que ustedes vayan a ver el vídeo sin interrupción mía. Así vamos a seguir apoyando a los artistas en su diversidad de géneros musicales. Noqa nini llaqtamas kay uyarikunchis kay takiyta. Chayman hina noqa nini link saqesaq kay canalmanta maypichus qhawarisanchis kay videota qankuna rinaykichispaq qhawarimunaykichispas chayman hina qankunaman suscribikuy munaykichis chayqa mana canal ninchu kay Carlaqta ni nima. Chayman hina qhawarispa yachankichis chay canal suscribikuyta mana, Kay kamalla kachun waj video kama llaqtamasis allin pachi.